Voilà, venez les voir, ils sont là. Les beaux bateaux à voile, les voiles vénitiennes apparemment, mais je ne connaissais pas moi. Voilà, je découvre. Et c'est toujours génial. Voilà, ils sont déjà en train de travailler sur leur bateau, vous voyez. Donc je vais les passer tous en revue et faire de belles photos pour vous. Donc elles sont là ce vendredi matin.